know when you're alone, you feel it too. Ti si moj edini Blue. To je dobro, ker sem jaz pač edini ostal. Zelo pomembno odkritje. Naleteli smo na divjo modro makao papigo globoko v Amazoniji. Nismo edina familija. Lahko jih je cela jata tamlele. Pomagajmo Lindi in Tuliju iskati. Kaj pa govori, kdo so mi? Mestni ptič, ki se je komaj naučil leteti, se bo Hej, čakajte! sprehodil po robu. Vsi mi gremo v Amazonijo. Jej! Letos Adijo, smrdljivo mesto! Glej, pa smo jih res našli. No pa si, odkot pa si se vzel? Hej, spokaj! Ati! Ati? Glejte me, zdaj sem dedek! Me veseli, gospod. Kliči me kar Ata. Otroci, pazite na starega Ata. Zate sem gospod. ustvarjalci ledene dobe predstavljajo Spet doma. Roberto? Živ, jaz sem samo njena prikolica. Kdo pa sploh je ta Roberto? A takšen naj bi bil modri makao? Blue, Jewel, To so mentolčki, poješ jih. Wow, ne, cele škatle. Takoj, sprazni, Kion! Kaj pa delata? Pedro, Niko, Bilo je lepo, bila sva legendi. Mislim, da so že zdaj super mega špon, ampak a veš, kaj mislim? Luis, Hej, ptiček, zlom si noga! Tako se sam reče. Roberto, Moje gnezdo, vajno gnezdo. Tole sem spravil skupaj, ker sem silank in junak. Nigel in živahna Gabi. Jaz se ti pokakam na parado, pokovc. Samo jaz se lahko tako smejim. Okej, ljubčka. Kako je fejst? Rio 2, Nazaj, ti barbar! Kako srčkano.